Tuzing ah Pathian bia he thazaang thar lak ti dingah kan Khrihfabu i tlangtar a simi Salm number 62 kha a si lai i cu chungah relnak pariat te kha kan rel lai. Ka mi hna, Pathian cu i bosan zungzal u. Amah cu kan himnak a si caah nan harnak vialte kha chim dih u. Nan harnak vialte kha chim dih u. Kan theimi kan relmi hi Bawipa Pathian i thawngṭha bia a si, a nungmi biatak a si. A theitu, a reltu kan dihlak caah Pa Pathian nih a thar in thlua a kan chuah ko seh. Tuzing ah lawmhnak bia tlawmpal te chim ka duh. Pathian nih a dawtmi, Pathian nih a dinmi Peniel Tipil Khrihfabu zumtu u le nau vialte he hmunkhat te ah thawngṭha bia ngaitinak, chimtinak, ruahtinak caanṭha a kan pe i ngandamnak a kan petu hika hmun ah phak khawh tiangin lam a kan hruaitu kan biak kan Pathian sinah lawmhnak tampi ka ngei. Cun hika i kan church pastor a simi amah nih a chim bantuk khan kan i theinak hi a sau ngai cang. MIT ah siang kan kai ti. Amah hi midai te si. Cun sa hi a rel pengmi si. Kan i kom ngaimi kha si. Unau bantuk i a ummi kan si. I chim ka duhmi cu keimah thengte zong hi hika hmun ah a ka sawm tikah rianṭuantu nan dihlak cungah tampi kaa lawm timi kha lawmhnak bia chim ka duh. Cun tuzing zongah CACC caah kan innchungkhur khat caah thla na kan campiak, thluachuah na kan halpiak, tampi kaa lawm. Nan thlacamnak hi kan caah ṭhawnnak a si, kan caah rianṭuannak ah a kan bawmtu a si. Cucaah cun thla na kan campiakmi cungah tampi kaa lawm ti kha chim ka duh. I Kei phung ka chim hi a caan caan khi tawite ka chim lai ka ti a sau nawn i ka chim caan khi ka hmang. Zia ti si cun hol hi ka lak lo ngai. Falam hol, Hakha hol ti khi ka cawh dih. Cun a cheukhat nih cun an thei lai, a thei lomi zong um lai. Kei cu Matupin rami ka si. Chungkhar he hika CACC ah rian ṭuan dingin June thla ah ka rak phanmi kha a si. Hi fapa hi pali ka ngei. Atu nai kan church pastor nih a chim bang khan Pidawta ummi kan si. Nanmah Khrihfabu dihlak zong kan innte ah lutchuak ding ah kan chom ve. I Pathian nih lam a kan hruai i kan ram a dam i ral hna rai hna a dih ahcun Matupi hna zong rak kan leng ve u ti te kha chim ka duh. Kei hi MCBA ti Matu Singtlang Baptist Association in a rami ka si timi te kha tlawmpal te chim ka duh. I phung ka chim tikah Hakha hol cu si lai natein Matu Hakha hol zong kha a si men lai i ṭha tein na rak ngai ding kha zangfah kan in nawl hna. A caan caan ah khi a tan a pi lomi pawl khi ngai khin a nuam khun cu. Ke hol thiam nakin a thiam lomi phungchim ngai khi a nuam ngai. Cucaah cun dihlak thinsau tein nan ngaihnak hnga zaangfah kan in nawl hna. Tampi ka lawm. I tuzing ah hi Peniel Tipil Khrihfabu nih a chimmi Bible hi a ṭha ngai tiah ka ruah. Tuchan i rai lakah ral lakah kan si tikah hi nihin ṭhawnnak tampi a kan pek. Cun nun zong hi tampi a kan chim tiah ka ruah. A ruang tampi um. I hi chungah hin kan nun tikah zeidah kan tuah lai, zeidah kan tuah lai lo ti zong hi kan rel tikah tampi kan hmu khawh. Cucaah cun hi Salm cabu hi kan zoh tikah. zeidah kan hmuh khawh ti cun a tam cu kan rel tikah Mirang nih cu lamenting kan ti i ṭahnak a tam ngai. A tlangpi in cun ṭhangtharnak kan ti ko natein hi Salm cabu kan zoh tikah ṭahnak le lungfahnak le harnak kha ṭeminnak mu tampi a rak um. Cu chungah cun Pathian i dawtnak, Pathian i umpinak, Pathian i himnak, ṭhawnnak, teinak a kan pek, a pek i Bawipa a ṭhangṭharnak kha tampi kan hmu fawn. Cucaah cun harnak chungah Bawipa thangthar timi, harnak chungah ṭeminnak chungah Bawipa i bochan timi zeitluk in dah a biapi timi kha kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah cun Salm cabu kan zoh tikah tahnak in thangṭhatnak ah ti zong cu kan hmuhmi kha a si. Asiloah a pahnihnak chim ka duhmi cu hi Salm cabu kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh ti a si cun kan biakmi asiloah kan zumhmi hi aho dah a si, zei bantuk minung dah a si timi kha hi Salm cabu nih hin fiang tein a kan langhter. Cun kan biakmi mi hi aho dah a si, kan zumhmi hi aho dah a si tiah a kan theiter zungzal, rimai a kan pek zungzal mi kha a si. A caancaan ah kan biakmi hi Pathian, a nungmi Pathian kan ti nain kan philh tawn. Nain hi Salm cabu nih cun a kan chim ṭhan. Asiloah hi kan zoh tikah Salm catialtu hi a tlangpi in David nih tialmi si tiah zummi kha si. David amah personal relationship amah Pathian he an i pehtlaihnak kan ti lai. Pathian le David an i pehtlaihnak pumpak nunnak kan zoh tikah David nih a thupmi thil pakhat hmanh a ngei lo. Bawipa sinah khin a phuang dih. I David kan zoh tikah honest ti i tangdor kan ti lai maw? Mah nun a ngeimi si. Asiloah open nature ti i zalong tein thinlung innka a ongmi pa a si. Pathian he an i pehtlaihnak ah tang a dormi si, lung a nemmi si. Pathian he an i pehtlaihnak ah a thinlung innka nganpi a ongmi pa a si. Kha kha a ṭapmi, a aimi, hremnak a tuarmi pawl caah nunnak a peknak hmun te kha si. Cucaah cun lifeline an timi a tet dui caw bak sin ti. Harnak chung kan um tikah kan nun khawhnak ding caah nunnak hri kan ti lai maw? Khat le khin a tet tui caw timi cu kan nunnak caah a herh ngaimi thisen zong a si lai ti kha chim ka duh. Kha bantuk kha hi Salm cabu chungah tampi kan hmuh. Cu lawng si lo, Salm cabu kan rel tikah a dang hna zong cu rel ding tampi um. Natein hi kan rel tikah a tam bik cu Bawipa Pathian he nai te i neiniam tein ni ni ka gat a kalmi Pathian bia he a nungmi caah khin a biapi ngaimi kha a si. Khatlei ah Pathian he nai tein i pehtlaih khawhnak ding caah a biapi ngaimi Pathian i a bia a si. Bible a si ti zong cu kan hmuh khawh. Salong salo a dang zong cu rel ding tampi um. Cahlun chungah biakam thar ah tampi a um ko. Sihmanhsehlaw hi Salm cabu hi kan rel tikah zeidah kan hmu ti a si cun pakhatnak ah refreshment an timi kan hmuh khawh a si. Ṭhawnnak asiloah ei le din kan rawl tam tikah kan ti a hal tikah pawkhimnak ah kan pek. Ti kan duh tikah diriamnak a kan pek. Bantukin hi cabu hi kan caah ṭhawnnak a kan pektu a si ee ti. A pahnihnak ah recovery an ti i a zawmi pa a zawmi nu nih a dam ṭhannak caah khatle kan tan kan thinlung kan taksa ca zongah kan thlarau ca zongah damnak a kan petu Pathian bia a si an ti. Culong silo minung cu a chambau mi kan si, a pal kho mi kan si. Natein hi ca kan rel tikah hi Bible kan rel tikah hi Pathian bia kan rel tikah pumpak nunnak hi restoration an ti i serṭhannak ah kan hmanmi a si ti. Kan nunnak zong cu caan caan ah a rawknak caan zong um lai, a derthawmnak caan zong um lai, a tlamtling lonak caan zong um lai. Cu tikah ser ṭhannak ding caah hi Salm cauk hi a biapi ngai a si timi kha hi cauk kong ah tlawmpal te chim ka duh. Cun cu chungah Salm number 62 kong hi tlawmpal te chim ka duh. Hi nih a tinhmi hi chanrelnak kuatkhat thleruk hna khi kan rel tikah cun 25 hna kan rel tikah zeidah kan hmu ti si ahcun David nih hin Jeduthun timi pa hi rian a khinh kan hmuh. An hi rian a fial. Mizapi pumnak ah hla kan sak tikah asiloah thangtharnak hla kan sak tikah hruaitu dingah ṭawan lak dingah rian a khinmi pa a si timi kha kan hmuh. Cucaah cun hi Salm number 62 hi kan zoh tikah thangtharnak hla bak a si ti kha kan hmuh. A fiangmi kha a si. Cucaah cun kan nunnak ah harnak chungah rai sung zongah ral chung zongah zei bantuk caan zongah Bawipa thangthar hi hla in siseh Bawipa i thangthar hi a biapi ngai timi kha hika tampi a langmi kha a si. Cun Martin Luther timi pa nih a sim vemi cu Bawipa Pathian bia a biatak hnu ahcun a biapi ngaimi cu music hi a si ti. Thangtharnak hi a si ti. Pathian bia hnu ahcun music a si ti. Bawipa thangtharnak a biapi ngai. A ti. Hi nih hin music nih hin Bawipa kan thangtharnak hi sangpi ah a cawi kho ee ti. Cu lawng si lo, Reformation an ti i remtharnak kan ti lai mu. Kha remtharnak ahcun hi Martin Luther nih a chimmi cu mipi hna nih mi hna nih Pathian bia hi anmah hawl tein anmah ka tein Pathian bia an rel, Pathian kha an thangthar khawh hrih lo a chia cun a hlam a tling kho lo ee a ti. Cucaah cun hi Psalm number 62 kan zoh tikah thangtharnak hla a si. David nih a phuahmi a si timi kha a fiangmi kha a si. Hi cu tampi zong nan theimi kha a um cang ko lai. Natein tlawmpal te chim ṭhan ka duhmi kha a si. I hi Psalm number 62 hi caang 12 tiang hin um. Cu chungah cun David nih zei ruang mah hi a tial, zeitindah a tial tinak in David nih a tialmi a phuahmi thla chungin zei bantuk dah ṭhawnnak caah kanmah caah kan lak lai timi te kha chim ka duh. E kan tlangtar ahcun Pathian lawng bochan awk ti kha si. Keimah nih chim ka duh vemi cu Pathian lawng a bochanmi nunnak, Pathian lawng a bochanmi nunnak timi ah khan chim ka duh i cun David nih hika pakhat kan hmuh khawhmi cu cang khat in cang li tiang kha hmasa chim ka duh. Hi nih a langhtermi hi zeidah a langhter ti si ahcun David i a sinak taktak kha a langhtermi a si. David nih harnak a tuarnak, a tonnak kha a langhtermi a si. Mah Baibal hi mah cacang hi khuika he dah a pe ti si ahcun Samuel kuarkharnak a ngan dal ti dal 20 le dal sarih dal 20 le dal riat 30 tiang khi kan rel si ahcun David i a sinak taktak kha kan hmuh. I zeiruang hi thla hi a phuah kan ti tikah Samuel kuarkhannak dal 27, 28, 29, 30 he a pehtlaimi kha a si. I kha kha kan zoh tikah David nih a ruahmi cu ni khat caan khat ah Saul siangpahrang nih hin a kan thah hrimhrim lai, amah kut chung hin ka thi lai timi kha aa theimi a si, aa hngalmi a si, aa fiang tukmi a si. Cucaah cun ka zaam a hau timi kha a lung ah chuak. Cucaah cun Filistin lei ah khin aa zaam i aho sinah phan ti a si ahcun Kat siangpahrang mu Ahi timi pa sin ah khin a phan ti kha si. I a Yesi khoma hika kan um lai. Na lung ka tong si ahcun ram pakhat zong kan pe law cu ram ahcun kan um lai ti kha si. Cun Ashi timi siangpahrang zong nih a zoh tikah a sualnak a hmu lo, a lung a hling. Ziklak timi ram khua pakhat a pek. Kha khua khan kum khat le thla li tiang a um ti kha si. Cun atu cu raldonak zongah kan mipi he an ralkap pawl he raldo ti dingah an lunghling. Ral an va do. Hi siangpahrang pa nih cun David hi a zum tuk, a bochan tuk. Nain mipi nih an theihmi cu, ralbawi pawl nih an theihmi cu, ma pa hi thlan lio ah kan ral a si. Goliath a teitu, a thahtu pa a si timi kha fiang tein an theih. Cucaah cun siangpahrang kha an chim hna, nikhat caan khat ah kanmah hi harnak kan petu a si khawh ti kha an chim tikah David kha an sinah tel ti lo dingin an chim. Raltuknak hmun kha an kal. Cu chungah cun Amalek timi ral pawl kha an ra i David te an umnak Ziklag timi khua kha mei in an khang dih. An fale zong kha an hruai dih, an nupi zong, an mipi pawl kha zong cu an hruai dih, an kalpi dih. Raltuknak in a rak tlung tikah an inn le lo mei a kang dih. An nupi hna, an fale hna, an mipi hna pakhat hmanh an um ti lo. Cu tikah cun David nih zeidah ka tuah lai timi a thei ti lo. Asinain pakhat a fiangmi cu Bawipa sinah thla cam dingah a thinlung ah a chuak. Cucaah cun tlangbawi a simi Abiathar timi i angki, tlangbawi angki kha rak ka pu u, rak kan pe u ti kha si. Kha angki a hruk i Bawipa sinah thla a cam. Bawipa, ka fale hna, ka mipi hna, ka nupi hna, zeitindah ka tuah lai? Mah pawl hi ka dawi lai maw, dawi lai lo tiah Bawipa sinah thla a cam a ti. Bawipa nih a lehmi cu David va kal law va dawi. Na mi hna kha na khamh ṭhan kho ko lai tiah a ti. Kha Bawipa nih a chim ning in a va kal i an nupi le an fale an mipi hna cu an lak ṭhan, an kham khawh ṭhan ee ti kha a si. I hika zawn te ah chim ka duhmi cu Bawipa lawng ah bochanmi pawl nih cun anmah pawl in nunnak cu zeidah a si? Pakhatnak ah thla a cammi kha a si. Bawipa kan i bochan kan ti ṭung i Bawipa sinah thla a cam lomi zumtu hna cu teinak zong kan hmu lai lo. Cucaah cun hika a kan chimmi cu Bawipa lawng a bochanmi pawl nih cun Bawipa sinah thla a cam. Khat le khin thlacam nunnak a ngei. Zei thil ka tuah lai a hmete a si ah a nganpi a si ah thlacam loin thil a tuah bal lo ti zong cu kan hmuh khawhmi a si. Kanmah nunnak zong i cheknak ah a ṭha ngaimi a si timi kha chim ka duh. Hika zawn te ah atu ka chim bang khan David a rian zong cu a tlau. Hnemtu dingah a nupi hna zong ral nih an tlaih. Cun ruahnak cheuh dingah Samuel zong cu a nung ti lo. David nunnak ah hin tampi a thuhdirnak ding le Pathian rian a ṭuannak ding, mipi ca rian a ṭuannak dingah ruahnak a cheutu hi Samuel a si. Amah zong hi siangpahrang sinak dingah sati a toihtu zong hi Samuel a si. Cu caan te ahcun Samuel zong cu a um ti lo. A hawile hna zong um ti lo. Hlan lio ahcun Goliath hna Filistin ral hna a tei tikah Saul nih a thongthong in a tei. David nih cun a sangsang in a tei tiah mi upatnak le mi cawisangnak zong cu tampi a comi pa a si. Asinain hi caan te ahcun kha vialte kha a hlau dih cang. A um ti lo. A pawngkam ah ahohmanh kha a um ti lo. Cu tikah a bochan dingmi pakhat hmanh um ti lo a pawngkam ah. A phei a hnu le a zoh, kele le or le a zoh, a hnu le hmai zoh, ahohmanh um ti lo. A zoh ding pakhat cu zeidah a si ti cun chaklei ah a zoh ding lawng kha a tang. Cucaah cun hika in horizontal kan ti kanmah nih kan cawn tikah cun mipi le mipi i pehtlaihnak ah khan a zoh tikah pakhat hmanh bochan ding a ngei ti lo. Cu tikah vertical timi mipi le Pathian cunglei lawng kha a bochan cang. Ani caah bochan ding a dang a ngei ti lo. A bawm khawhtu ding zong pakhat hmanh um ti lo. Cu caan te ah cun a nungmi Pathian van le hoi i Pathian bochan ding lawng kha a tang cang ee ti. Khakha pakhatnak pahnihnak ah kan hmu tikah kan zoh tikah kan hmuh khawhmi kha a si. Pathumnak ah hika kan zoh tikah Psalm number 62 relnak pathum ah a sawnmi vampang bantuk le baumi hau bantuk a simi pa cu nannih nih nan dihlak in zei caan dah nan do lai i thah nan i zuam lai. Amah nih a ruahmi cu zeihmanh tuah khawhmi a ngei ti lo. A rop cangmi vampang bantuk a hlu dengmangmi hau bantuk a si cang. A dir khawh dingmi thil pakhat hmanh a um ti lo. Amah le amah kha cu tluk bakin a ruahmi kha a si. Kei ka ser khawhmi, ka tuah khawhmi zei thil pakhat hmanh ka ngei ti lo. Thazaang zong ka ngei ti lo. Ṭhawnnak zong ka ngei ti lo. Chim khawhnak zong ka ngei ti lo. Cun kan rel ṭhan tikah palinak kha kan zoh tikah kha ral hna nih David cu upatnak hmun in ṭhum an duh. Ral hna nih lih an chim. Nan kaa ahcun thluachuah bia kha nan chim. Asinatein nan thinlung chungah nan lungchung taktak ah ṭhatlonak siat nan siat. Ṭhatlonak tampi a um ti kha si. Na kaa nih cun thluachuah bia cu na chim nain na thinlung chungah cun a thiang lo, thluachuah a um lo ti. Cutikah hika i a langhter duhmi cu ral pawl nih zeitluk in dah harnak an pek timi ruah sawsawhmi kha si lo. Amah a nunnak in a tonmi experience bak kha si. A nunnak a hmuhmi, a theimi, a hngalmi, a tonmi thil kha a chimmi kha si. Cucaah cun hika chim duhmi cu David nih zei ruangah dah Pathian lawng bochan awk a si tiah a chim ti tikah atu bantuk dirhmun te a din ruangah a si. Cu chungin a kham khawh ding cu Pathian lawng a si caah a nunnak hi khi Mirang nih shek an timi khi hnin si ti ma tung kan tum hi a fek maw fek lo timi kan test mi kan caan mi khi kha bantukin vawlei cungah pawngkam ummi thil vialte nih a tuah a ser tikah aa fek dingmi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun zei thil hmanh nih a hrawh khawh lomi pakhat a ummi cu Pathian lawng kha a si ti kha a si. Vawlei cung thil vialte hi hrawh khawh dih si, a ziam khawh dingmi si, a tlau khawh dingmi si, a rawk khawh dingmi si, sinain a rawk khawh lomi, zei thil hmanh nih a hrawh khawh lomi a nungmi Pathian pakhat lawng a um. Cu lawng cu kan bochan lai tinak kha a si. Pakhatnak in palinak kan rel tikah David i a sinak le zei ruangah hitin a chim timi kha kan hmuh khawhmi kha a si. Cun panga in pariat tiang kan rel tikah zeidah kan hmu ti si cun David nih a phi ngaingai pakhat a hmumi um. Panga paruk pasarih tiang cu kan zoh tikah a cung i a tial ciami kha repeat a tuah ṭhanmi a nolh ṭhanmi kha si ko. Pariatnak tu kha tlawmpal te kan zoh lai atu nai ka relmi kha. Kan zoh tikah pariatnak ah zeidah si? Pathian cu i bochan zungzal u. Zungzal u ti kha a dong bal lo, a di bal lo, caan khat te lawng si lo, ni khat te si lo, harnak nan ton chung lawng ah si lo, zungzal in ti kha si. Caan zungzal in Bawipa kha i bochan u ti kha si. I hika kan zoh tikah Bawipa bochan ti tikah Bawipa cu Mirang cun cun trust and waiting ti kha si. Bawipa ni zum lai, cun na hngak pah lai ti kha si. Cucaah cun hika kan zoh tikah zumhnak le hngaknak thla kan cam Bawipa nih a kan leh maw le lo timi kha a caan in hngak kha a her ngai timi kha a langmi kha si. Cucaah cun zumhnak le hngaknak timi hi a kalṭimi a si ti kha si. Cucaah cun hika kan zoh tikah David nih a chim duhmi cu zumnak a um lonak hmun ah hngaknak caan zong a ngei lo ti. Kan chim duhmi cu kan zum lo si cun kan hngak kho bal lai lo. Caan zong kan pe kho lai lo ti kha chim duhmi si. E hiti theithiamnak dingah pakhat te chim selaw banthla kung kan cinmi hi nikhat caan khat ahcun a thei a par kan zun te lai tiah ruahnak in kan cinmi si. Kan zumhmi cu nikhat caan khat ah a theipar kan zun te lai timi zumhnak um. Cu zumhnak cu caan pek in kum hnih maw kum khat te tal maw hngak a hau. Kha bantukin Bawipa kan zum kan timi zong hi hngak a hau. Hngaknak caan a um lo ahcun tlam a tling kho lai lo. Chim duhmi cu zumhnak le hngaknak timi hi a kal timi a si. Cucaah cun Bawipa a bochanmi pawl cu Bawipa a hngak ti kha si ko. Khat le khin a thin a sau tinak si ko. Atu te thla kan cam, atu te kan co lai ti kha si lo. Bawipa nih caan hngak dingah hika zawn te hin a kan chim duhmi te kha um. I pakhatnak ah a tang ah zeidah um ti si cun amah cu kan himnak a si caah Bawipa cu kan himnak a si caah ti nan harnak vialte kha chim dih u. Atu nai ka chimmi David nih Bawipa Pathian he an i pehtlaihnak ah a thuhmi pakhat hmanh a um lo ka ti. David hi zo law a fapa a thi lai, a thi deng ah khan thla a cam lungkuai in ruahchannak nganpi he vutcam a phul in buri a ai in thla a cam. Asinain a fapa kha a thi thotho. Cu lawng si lo, harnak a tong tik zongah David hi lungfah ngai in Bawipa bochan in thla a cam pengmi a si. Cun lawmhnak a tong tik zongah David hi laam pah in Bawipa a ṭhangṭhatmi pa a si. Cu lawng si lo, mi cungah sualnak a tuah tikah Bawipa nih ka, David nih Bawipa ka sawl ko tiah a sual tik zongah a sualnak kha Bawipa sinah a chim. Aa lawm tikah teinak a hmuh tik zongah Bawipa sinah aa lawm i Bawipa ṭhangthar pah in laam pah in Bawipa sinah lawmnak a chim. Harnak a ton tik zongah buri a ai i vutcam aa phul i Bawipa sinah thla a cammi kha a si. Chim ka duhmi cu hika ah harnak vialte kha chim dih u ti tikah kan sining vialte nan sining vialte kha thuh loin Bawipa sinah chim u ti kha si. Atu nai zong tlawmpal te ka chim cang kha. David cu tanga dormi si. Open nature timi thinlung ong tein Bawipa sinah a kalmi si. A thupmi pakhat man um lo. A sinak vialte a sining in Bawipa sinah a kalmi kha si. Cucaah cun teinak kan hmuh tik zongah thluachuah kan hmuh tik zongah kha tining tein Bawipa sinah kal ding si. Harnak kan ton tik zongah kan har ning tein Bawipa sinah kal ding si. Sualnak kan tuah tik zongah kan sual ning tein kan sining tein Bawipa sinah kal ding kha si. Atu nai hi palinak ah kan chim bantukin na kaa chungah cun thluachuah bia cu um nain a chungah cun thluachuah taktak kha um lo. Kha kha si lo. Sining bakin Bawipa sinah kal kha hika i a kan cawnpiakmi kha si timi te kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun zei dah kan lo ti si cun Lai nih cun harnak vialte kha chim dih u. Kawl nih cun ရှေ့တော်၌စိတ်နှလုံးကိုဖွင့်ကြလော ရှေ့တော်၌စိတ်နှလုံးကိုဖွင့်ကြလော Bawipa sinah Bawipa hmai ah na thinlung kha innka kha ong dih u ti kha si. Mirang nih cun pour out your heart to him. Na thinlung kha Bawipa hmai ah ti toi bantukin a si lo pakhat khat hmuh khawh dingin thil kha tuah u ti kha si. I hika tlawmpal te chim thazaang pek ka duhmi cu kan thinlung hi minung i thinlung hi asiloah zumtu pawl i thinlung hi zeidah a law ti si cun bantin pakhat ah ti kan rawnmi he a lo ti. Thil pakhat khat ah bantin ah ti a khat lak i kan rawn a rit ngai kan kan cawi kho lo. Asinain kha a khat ngaimi ti kha tlawmpal te thler a hau. Cu hnu lawng lawng ah cawi khawh a si. Kha bantin he a lomi si ti thinlung i chim duhmi cu kha bantin chung ah kha kan thinlung chungah aa rit khawhmi thil vialte thinhunnak cun ṭihnak maw harnak maw mi hnahchuahnak maw a ṭha lomi thil tampi um kha vialte kha ti kan thler i a zaang tein kan phur khawh bantukin kan thinlung chungah ummi thilrit vialte kha thler dih hlonh dih a hau. Cu hnu lawnglawng ah zaang tein ṭhawng ngai in kan nung lai ti kha si. A pathumnak ah David nih tuah hlah u a timi te um. Caang kua le caang hra kan zoh tikah zeidah kan hmu ti seh cun mi vialte hi thaw bantuk menmen an si. An thi khomi minung hi zeihmanh aa man lo. Cuaithlainak cungah sia hna u law zeihmanh a hlai an tlai lai lo. Thawhnak hmanh in a zaang deuh. Hika hin kan zoh tikah minung sinak taktak hi David nih a phuangmi kha si. Minung hi zeihmanh a si lo. Kanmah nih cun kan fim e kan ti, kan ngei e kan rum e kan ti, thil kan tuah khawh ko e tiah tampi porhlawtnak tampi kan hmu. Kanmah lei i ṭhawnnak tampi kan hmu. Asinain hika kan hmuh tikah Pathian hmai ah cun minung hi zeihmanh a si lo ee timi te kha a lang. Cun pahranak ah za ṭhawnnak le puarhrannak hi i bochan hlah u. Mi thil cuh khawh hi i ruahchan hlah u. Na rumnak hi kar lengmang hmanh sehlaw i bochan hlah. Hika David nih a chimmi cu minung i ṭhawnnak zong minung i rumnak zong kha i bochan hlah u ti kha si. I Kawl nih minung hi kan dam caan ahcun ah keimah lo ahcun keimah lawng ka tuah khawh, keimah ka chim ruangah, keimah nih ka pek ruangah, keimah nih ka ti ruangah tiah keimah a ruang tampi kan chim khawh. Kan herhmi zong tampi thil le ri. Asinain minung i nunnak a dong tikah Kawl nih buah ni kung cho da chi kha thil vialte kha zeihmanh chan a tlai lo. A fiang ngaingai. Kan buah ni kung cho ngaingai tikah a her ngaimi cu Pathian Khrih kan ngei maw ngei lo ti lawng kha biapi ngaimi kha a si. Cucaah cun hi David nih a chimmi cu thawhnak hmanh in hi lehli nak hmanh i minung i sinak hi zeihmanh a si lo e. Mah nak hmanh cawi kan thlai tikah thli hi a rit deuh. Minung ta hi a zaang deuh. Zeihmanh kha si lo ti kha si. Kan dam caan ahcun kan chim ko. Ah, tampi zong kan tuah khomi le kan ṭuan khomi kan ti khomi tampi asinain atu nai ka chimmi kan nunnak hi a dong lai ti tikah cun ruahchannak hi pakhat lawng um. Kan hnu ah tete khan zong ka duh pah. Covid he ka zaw ve. September hla ni ruk in ni 16 tiang tha aka tha tong ah khin ka um. Nikhat ni ni nga zeihmanh si lo pungman te si. Ni riat ni kua ni hra cun ka cei ngai. I ka ruahmi cu ah zeiti ṭha Pathian nawl siseh. Naten pakhat te ka thinphangmi cu kan nufa hna hi Matupi ah zeitin nan kir lai ti khi ka thinlung ah chuak. Ka tui le tu tui tu kha ya le 60 si. Ka khu oxygen khi 90 in excise tlawmpal te ka tuah khin 95 tiang kan phan. Chim duhmi cu kha caan te ah ka ruahmi cu aw minung cu kan ṭhawnnak hi zeihmanh si lo hi ta. Kan dam tikah cun tampi zong hol zong kan hol kho ko na tein atu nai ka chimmi buah ni kung chok ding a si ahcun zeihmanh a si lo ee. Bawipa i bochan le Bawipa ruang lawng ah hin na ngamnak lungdainak hi a um ko timi te khi damnak zong ṭhawnnak zong Bawipa in khuaruahhar in thil a tuahmi tampi rak um timi te khi ka thinlung chung te ah ka nunnak hin tampi ka ruat. Pathian zaangfahnak in a ni hleikhatnak ah dam tein ka chuak. Ka chuak tik zongah oxygen hi 90 a si. Chim duhmi cu aa tei kho lomi caah cun COVID hi ṭihnung taktak kha si. A fawi lo. Nan hmu cio, nan thei cio. Natein a tei kho dingmi minung caah cun zeihmanh lo khi a si fawn. Chim ka duhmi cu Bawipa nih harnak chung zongah a kan umpi. Ka chim duh chawnmi cu minung i ṭhawnnak le minung i thilti khawhnak cu zeihmanh cu a si lo. Bawipa lo ahcun chim duhmi kha a si. Bawipa a tel ahcun a ṭha tuk, Bawipa sungparnak ca a si. Asinain Bawipa a tel sual lo si ahcun kan ṭhawnnak le thilti khawhnak kha zeihmanh a va si lo timi kha ka chim duhmi kha a si. Cun David nih a chimmi cu hika khin rumnak te hna, ngeinak te hna kha i bochan hlah u ti kha a si. Cun mah le mah i bochan lo ding, midang zong bochan lo ding, mi zong bochan lo ding timi kha a kan chimmi kha a si. Mi bochan cun mi a hlu cun kan hlu ve lai ti kha si. Cucaah cun rumnak zong mah le mah zong midang zong bochan loin Bawipa pakhat lawng kha bochan ding ti kha si. I hikai commentary pakhat nih a chimmi cun atu nai khongsala timi ruahnak cheutu a taingpian khan pukku kan ti lai. A taingpian khan pukku hna sinah khin a phi timi hi a um di lo ti. Zeitluk a fim minung hi zeitluk zongah upadi a thiam, sa a thiam, thil a tuah khawh kan ti zongah kan hermi kan duhmi piatana a thi ngaingai cu minung ah um lo ee ti. Cu lawng si lo. Sibawi hna zong nih zei ruangah a zawt timi hi a dihlak in an thei di lo ti, an thiam di lo ti. A chim duhmi cu minung sinak kha a langhtermi kha a si. Asinain a hling khunmi le thil maktak a tuah khomi cu Bawipa pakhat lawng kha a si ti kha a si. I hleikhatnak le hleihnihnak kan zoh tik zongah zeidah kan hmu ti cun Pathian nih ṭhawnnak cu keimah ta a si i dawtnak kan ngeimi cu a fek. Mah hi a biapi ngaimi kha si. Ṭhawnnak timi zong hi kanmah ta si lo, Bawipa ta si. Salm number pakulnak ah rel u law zeidah kan hmu lai? Teinak ṭhawnnak zong hi kanmah ta si lo, Bawipa ta a si ti. Khakha Bawipa a bochanmi pawl nih khan kha ṭhawnnak kha an comi kha si. Cun kha dawtnak zong cu a fek fawn. Zungzal i an hmun fawn ti kha si. E thleihnihnak ah dawtnak ka ngeihmi cu a fek a ti kha voi tamnak ka theih. Bawipa nangmah hrimhrim nih mi cu an rianṭuan ningin na lehrul ko hna. Hika cun lehrul a ti. Mirang nih a sa tial tikah cun justice ti kha si. Thil ṭha kan tuah ahcun kan tuahmi kha man a ngei. Miṭhalo zong cu a tuah man kha Bawipa nih a lehrulh ti kha si. Bawipa i a dawtnak cu a fek. Cun a biachahnak, a rianṭuannak zong hi tayamya damu a ngeimi a si ee timi te kha hika kan hmuh khawhmi a si. Chim duhmi cu David nih Mi nih catluk a hrem zongah, inn le lo a kangpiak zongah, harnak tampi a pek zongah, bawmtu ngei lo na um hmanh ah, pakhat te a si hmanh ah, a dingmi sinah cun Bawipa kha aa tel peng e ti kha a chim duhmi kha a si. Mi tampi nih a ṭha a ṭha an ti zongah a pal ahcun a pal kha si ko. Mi tlawmte nih a chimmi thil dik a si ahcun a sung zongah a hmaan a dikmi kha si ko. Chim duhmi cu kan sinak ah Bawipa i duhnak tein a nungmi cu asilo cun zumtu hna i an tuarmi ah khan Bawipa zong a tel tinak kha chim duhmi kha a si. I Tampi ka lawm. Hi kai Psalm number 62 kan zoh tikah saduh ka ṭhami le hi nai a kan chimmi hi ka zoh tikah pakhatnak ah Bawipa lawng a bochanmi cu thla a cammi Khrihfabu, thla a cammi innsungkhur khar, thla a cammi zumtu ṭha a si timi kha a her ngai mi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. A pahnihnak ah Bawipa lawnglawng a bochanmi nih cun amai kan mai sinak kha fiang tein a hngalh, a theih, zeihmanh ka si lo timi kha. Cucaah cun zeihmanh ka si lo tiah aa thei lomi hi Pathian bia hi a kalmi kha a si. I Pathian ve Mathai thawngṭha bia kan zoh tik zongah zeidah kan hmu ti a si cun thlarau lei ah sifak ka si tiah a theimi cu mi lunglawm an si an ti. Zeihmanh ka si lo tiah aa hngal a theimi cu thluachuahmi si. Khat lei ah. A pathumnak ah Bawipa hmaiah thuhmi a ngei lomi Khrihfabu nunnak cu Bawipa a bochanmi pawl kha a si. Khat le cun Bawipa kan i bochan si ahcun thuh dingmi thil pakhat hmanh kan ngei lo. Atu nak ka chim cang. Lawmhnak kan hmu ah, thluachuah kan hmu ah thuh ding pakhat hmanh um lo. Reitheinak kan inn zongah, kan sifak zongah thuh ding pakhat hmanh um lo. Sualnak kan tuah zongah, kan tlamtling lo zongah thuh ding a um lo. Bawipa hmai cun phuang ding si. Cucaah cun Bawipa a bochanmi pawl cu a thinlung dihlak Bawipa sinah a phuangmi a si. A palinak, Bawipa a bochanmi pawl nih cun thilri hi a bochan lo. Minung zong a bochan lo, rumnak zong a bochan lo. Bawipa pakhat lawng a bochanmi si. Cucaah cun hi Salm number 62 nih a kan cawnpimi le David a nunnak ah kan hmuh khawhmi thil cu hi vial hi a si. Hi nak zong tampi cu a um ko lai. Keimah nih ka ruah khawh tawk te, ka relmi chung te ah Pathian nih a ka chimmi a ka fiantermi te kha tlawmpal te kan kan hrawmmi hna kha a si. Hi chungah hi Peniel Khrihfabu nan dihlak cungah kan chimmi kan relmi cungah Bawipa nih a lung a tongmi le a ṭhami a um si cun a theh ngaimi vialte kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thlua kan chuah hram ko seh.